Sa mga pangyenot na bareta, sarugadan apat irido sa magkasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Sorsogon. Duwang magkasuway na kasulo na itala sa Camarines Norte asin Albay. Art exhibit piglunsar sa Legazpi katakod kan Women's Month. Asin ako Bicol Cup Camarines Sur leg nagsikad na. Maray na hapon, Lunes, Marso 27, taong 2023. Unina nga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sarugadan, apat irido sa magkasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Naidara pa mangkuta sa ospital. Alagad binawian man sa naning buhay ang 43 anyos sa si Dante Medina, kan Zone 2 Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Alas 8 kaya aning banggi kang Sabado, Marso 25. Kan aksidenteng makabangga ang pigmamanehong motorsiklo kaini sa kasabat na truck sa Marlic Highway kang Barangay Tambo. Sa impormasyon, gikan ang biktima sa sarong pagtiripon sa libmanan, asin pauli na kuta sa sendang residensya sa sama aksidente. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sindang residensya. Mag-alauna naman ng maagawang kasudma ang Marso 26, kan aksidenteng makabangga man ang sarong tricycle sa kasabat kaaning truck sa tinampong sakop kang Barangay Bacolod, Huban, Sorsogon. Huli kang aksidente. Suminapo ning seryosong lugad ang driver kan tricycle na binistong si Alejandro Judin Ihulapon, 45 anyos asin ang mag-irina kaini, na sinda Janel Judin, 41 anyos asin ang duwang minor de edad na aki. Tulos man na idinara ang mga lugaran sa pinakaraning ospital. Base sa investigasyon, mantang pigbabaybay kan tricycle ang nasambit na tinampo. Kan mawaran subot ning kontrol sa manibela si Judin, na naging rason nga ni maokupar ka niyang ibong na linya, asin mabangga ang papaabot na truck. Base man sa sarap na truck na nasa likod ninda, kasi may truck man na nasa likod ng tricycle, di nakita niya ang tricycle. Bigla ko bigla dabugan na nagkadsaldo na lane, kaya sumalpok siya sa truck na sabatan. Paano ang lalaki sawa? Taga guro yan. Halit siguro sa mga magurang. Hindi ko lang kung ano ang dito, tapos paulit na sinda, paulit na. Binisto naman ang driver kan truck na si Rolando Macabudbod, 43 anyos na pasiring kutang matnog. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Babaying pulis na dukayang gadan sa pigrerentahan na apartment sa Naga City. Investigasyon nagpapadagos. Detalye sa report ni Ann Imperial. Duguan asin may tama nin bala sa angog ang sarong babayeng pulis Naga kan madiskubre kan pag-iriba man na pulis sa pigrerentahang apartment sa Magsaysay Avenue, Concepcion Pequeña, Naga City, alas 10 banggi kasaudma Marso 26. Sa mga litrato, may hiling pa sa hawakan biktima ang nakapatong na service firearm kaini na 9mm pistol. Sa impormasyon, nagkapirang oras ng pinagahanap si alias Patrol Woman Monica kan sa iyang mga pag-iriba sa Naga City Police Office Station 2. Kaya napagdesisyonan kan kapwa kaini police asin roommate na hilingon ini sa indang apartment. Kan mabuksan ang kwarto, digdi na tuminambad ang duguan asin mayo ng buhay na biktima. Kasi yan po kaya hilingon ta naman kung halik talaga sa badil niya, nagputok o kaya yung proximate distance. Blanco pasundo sa presente ang otoridad kung suicide ang nangyari o kung iguanin foul play. May nakuha man subuot na suicide note sa kwarto kan biktima kung saan nakapalaman ang paghagad kaininin pasensya sa iyang aki asin magurang. Napag-araman man na residente kan barangay Binugsakan, Ginubatan, Albay ang biktima. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bongon, tagapagtaram kan NCPO, pig-aaram pa kun ang biktima ng gadaan may kagibo kan suicide note o gibo-gibo sa naman. In kaso man daang suicide talaga ang nangyari, asigurasyon kan tagapagtaram, isolated case sa naman ini. Data pa
sasarado ang investigation na purely suicide ang nangyari. We're still conducting, hinihimay-himay pa. We're still conducting thorough and deeper investigation on this matter. Pag si Shell Topakan tagapagtaram, may mga programa ang PNP na nagpapangataman sa saindang mental health. Katunayan, ngunyan pa sa ng bulan, kan maiuli kan biktima ang medalya ng kadakilaan na ipigawad kan PNP Bicol. Antes an insidente, miyembro kan NCPO Drug Enforcement Unit ang biktima. Di po tabi remedyo ang pagpapatikawakal, ang pagkuwakang buhay ta. Kung hindi man we are speaking about suicide. Kaya siguro ang satuya po sigurong dapat nagibuhon. First and foremost, let us pray. Everything will be all right. Let us not stop doing good because of bad circumstances, bad people around us. Sa presente, nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon sa pagkagadan kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, an Imperial, Bicol University intern. Department of Tourism puspusa na ang paghahanda sa dagsak kan turista ngunyan na summer season. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Preparado na ang mga establishmentos and tourist destinations sa bilog na reyon. Iniyan ang sigurasyon ni Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas. Dapit sa kongurano kahandaan reyon, ngunya na summer kung sa inpiglalaoman na badagsa ang turista sa Bicol. Sigun sa direktor, matapos kan mga pigkondusirindang evaluation as in accreditation sa man iba-ibang kaunan, resorts, hotels as in iba pang atraksyon sa Bicol. Masyasyerto niya daang 100% na sindang handa. Talagang magayon ang preparasyon ta, as in talagang booming ang turismo digdi sa Toya sa Bicol Region. Sa ibong kaini, maski nangani da bukas na haros gabos na pasyaran sa Bicol, padagos man girari ang pagirumdum kan departamento sa publiko kan mga paagi sa pag-ibitar sa huma kan COVID-19. Kita mapadaog man dyan sa virus na yan kasi tigubuhay ta talagang ekonomiya kang Bicol Region at the same time kan sa tuyang nasyon na talagang tinamaan kita during those dark days of tourism. Apwera kaini, nagpagirumduman si Agua sa mga resorts owner as in iba pang establishmento de negosyo, arog kan hotels na mas magipanghanda urog pang posibleng magtriple ang pag-arabot kan turista. Sana sa mga accredited, ma-maintaining those standards na nata ka muna accredit. As in, so mga day pa po accredited, libre man po ang pagpa-accredit, magbisita po kamo sa opisina or you can also do it by online. Sa hore, laom ni Aguas na lugod sa paagi kan mga turista, mas mabisto pa maging sa luwas ka nasyon ang rehiyon Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Duwang magkasuway na kasulo na itala sa Camarines Norte asin Albay. Asin abangan ang mga eksena sa pagbubukas kanaku Bicol Cup Camarines Surleg. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team.
Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang magkasuway na kasulo na itala sa Camarines Norte, asin Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Hiling pa sa video nakuha kan sarong concerned citizen. Ang pagresponde kang BFP dait sa nasusulong harong sa porsyon kang Lukban Street kang nasabing banwaan. Sigun sa BFP, pasado alas 2 ng hapon kan mangyari ang kasulo. Asin swerteng nasara ni sana sa bisinidad kang kasulo ang personalized kang BFP dait na may pigkukondusir na aktibidad. Posibleng faulty electrical wiring hali sa poste ng kuryente ang rason kang kasulo. Huli tagibo ang harong sa light materials. Tulos na naglakop ang kalayo. Swerteng daimaning nadamay na ibang establishmento asin residensya sa kasulo. Na residential house po ng Ong Sung Pin, ni Ong Sung Pin, mga Chinese po ito, na yung bahay pong yon ay nabuo daw po yon ay 1945 pa, kaya kumbaga po kahoy yung niya, saglit lang po talaga na tinapitan po ito ng apoy at tuluyan po itong lumagablak. Nagkataon po na meron pong mga barangay assembly na yon na pinadadala po ang mga Bureau of Fire. So, kalapit lang po ng barangay, yung barangay assembly, so agad po itong napuntahan. Uminabot sa ikatulong alarma ang kasulo. Alas 6 ng hapon, parehong aldaw kang ideklara ang fire out. May kasama po kami ang Chinese Volunteer Fire Brigade na pinangungunahan po ni Sir Doming Tang, kasama pong responder rin. At tinawagan din po namin ang mga kalapit na bayan namin, gaya po ng Basud, San Vicente, San Lorenzo, Labo, at Vinsons. So marami-rami rin pong fire truck ang nakarating, kaya po malaking pasasalamat po namin. Mientras tanto, natupos naman ng kalayo ang sarong bodega sa Purok 1, Barangay Baclayon, Bakakay, Albay. Poko mas o menos alas 12:24 ning ugtok ang Biyernes, Marso 24. Sigun sa BFP Bakakay, tulos man na narespondihan ang kasulo. Base sa investigasyon, posibleng nagpo ng kasulo sa nawalat na nakasaksak na grinder sa bodega. Maswerteng dai naman na ibang residensya ang nadamay sa kasulo. So mga ginagamit sa mga work area na pagka nagsaksak kita dapat nakafix po ang maggabos ng mga saksakan. Kasi kung magamit kita pinaapod tang octopus connection or mga extension wire na hindi kaya po ng capacity ng wirings para sa load para duman sa pigagamit pong makina, kay po na-check po ninda permi iyan. Tigtungkusan sa nakang BFP na nainot pa ipost sa social media ang kasulo antes ipaabot sa inda. Abiso kang otoridad, ipaabot mo na sa inda ang kasulo, ngani na maagapan asin dain ng madamay pang iba. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Art exhibit piglunsar sa sarong mall sa Legazpi katakod kan Women's Month. Detalye sa istorya ni Miriam Manalili. Para nga kay Eva o para sa kababaihan, yan ang tema kan art exhibit na pigpanginotan kan Sining Bicol sa primerong taonindang anibersaryo na tiyempo ng God sa selebrasyon kang Women's Month. Makukulor na paintings asin sculptures na pigsusog sa kababaihan. Pirasa na yan sa mga obra sa exhibit. Sabado, Marso 25, kan buksan ini sa publiko. Sigun kay Vicky Balonzo, presidente kan Sining Bicol asin saro sa mga kabaling realist artist, apwera sa makaguno nin pondo, inimanan sa indang paagi sa pagtaong onra sa mga kapwa niya babayi. Gusto kong
gusto namin, kami talaga, yung Sining Bicol, ginagawa namin to para matulungan namin yung mga lalo yung mga young artists. Maipakita yung kanilang talento, ma-improve ang kanilang talents. Kaya ina-encourage ko yung mga artists, yung mga young artists na sumali sa amin sa ganitong mga exhibits. And gusto ko rin ipaabot sa public na sana tangkilikin nila yung mga gawang Bicol na mga artists. Saro sa mga pinakamahal na mababakal na obra digdi, iyo ang duwang bersyon kan Women's Anonymity ni Father Paulo Granado Cervantes kan Masbate. Ang nasabing obra, nagkakantidad 80,000 pesos. More on uplifting siya ng mga artists, mapayang artists and senior artists. Kumbaga, lahat namin na mga artists ina-uplift namin. Pati yung moral nila, yung integrity nila, ginagawa namin ng paraan para ma-showcase yung mga gawa nila. Naging posible man ang aktibidad sa partisipasyon kang Rinconada Artist of Iriga, Masbate Tuldo Art Group, Guramoy NHS Club Artist, Albay Arts Foundation, Bicol Artist Tribe, Kugos Bicol, Artlift PH Bicol, asin iba pa. Pwede sila dito pumunta, pwede din dito mag-sketching. So, dito sa may side na to. So available din kami for kung yung gustong magpagawa and then more on din to promotion talaga. So lahat namin na gusto namin talaga ma-showcase lahat. They have to continue appreciating art para matulungan yung mga artists, yung mga ma-inspire yung mga young artists. Yan lang po. Manghang-mangha naman sa gayon kan mga obra ang estudyanteng Sinda Krista as in hero. Dito, so far, na-amaze po ako sa mga artworks, lalo na po, karamihan po sa mga subject nila is women and timely and relevant po since Women's Month po and magaganda po yung mga theme, lalo po dun sa isang part, may body positivity po, may mga like different types of body, tapos mga expression rin po sa women. As a woman, and di ba nga, karamihan nga ng subject is mga babae, I also feel empowered din. Maduraran exhibit sundo Abril 15. Pwede ining pasyaran sa Mall Mezzanine kan SM City Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg nagsikad na. Ang mga maaksyon na eksena sa pagbubukas aramunta sa istorya ni Carmelo Valla. Opisyal nang binuksan kan Sabado, Marso 25 ang pagpuon kan ako Bicol Cup sa Camarines Sur. Kasabay kaini ang pagpapabisto man sa 36 na teams gikan sa man iba-ibang lugar kan probinsya. Apwer sa marching band, kinagiliwan man kan audience ang nagagayo na muse kan kada grupo. Alagad si Da nagikan pang Ocampo, mas ugma sa pagpuon kan ako Bicol Cup sa indang probinsya na dati na nahihiling niya sa nadaa sa social media. Po sa kanila na mayroon silang mga event na ganito. Yun nga po yung nakakatulong to sa sa ating bayan na may mga ganitong mga event. Ngani mas madugangan ang excitement kan lambang players, apwera sa libreng jersey, may pigtao man na libreng sapatos ang ako Bicol Party List. Si Jay Asin Baggy, pigpapasalamat ng God ang mga pigtaong pakonsuelo kan partido. Tingin ko lahat sila prepared. Kaya lahat sila prepared nag-training. Sobrang na-excite kami kasi talagang matcha-challenge yung team namin. Kataba ng puso tapos super excited po kaming lahat. Tsaka napagbigyan kami at maganda, super malaking paliga to kaya super masaya kaming lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng mga team na nito. Super salamat po! Ang head coach kan Team Ragay na si Desilio Martin Madayag, aminadong kapusinda sa budget. Alagad ininguwan niya ng gadaa na makabali ang team niya sa pagbubukas kan liga. Bilang pagpapasalamat naman sa partido na labian pigtataong katabangan sa indang banwaan. Very thankful po ako kay Congressman Saldico kasi first time po na nangyari po dito sa Camarines Sur ang ganitong big league na lalong-lalo na po sa staff ng Ako Bicol kasi maraming mga taga Camarines Sur ang madedevelop sa larangan ng basketball. Mas naging maugma naman ang crowd kan magluwas na ang guest na sinda Mark Pingris na tinaguri ang Pinoy sa Kuragi kan Pinas, asin ang calendar girl na si Chi Felomino. Sigun kay Congressman Elizalde Co,
Moog mo siyang mahiling na napapaugmakan partido ang mga kapwa niya Bicolano. Anako Bicol Cup, magiging tulay manda nga ni madiskubre ang tibay kan mga Bicolano sa nasabing sport maging sa luwas ka nasyon. Na maski may ibong kampong kabisano, so may unify ta ang Kabikolan. And number two, of course, sa sports, mapakaray ta ang di ba sabi the best for the mga kabataan is to engage them into sports activities para din mapaduman sa medyo bakumaray na so at least ang sports dakulang bagay. Apwer kay kongresista ko, presente man sa aktibidad si Congressman Attorney Jill Bungalon asin ako Bicol Party List Executive Director Attorney Pido Garbin asin Mayor Nelson Ligacion. Magigirumduman, Nobyembre ka nagtalikod na taon kan enot na pinuunan ang ako Bicol Cup sa Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!